bafethu, welcome back to Chef The Soul TV News. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel bafethu. There is a post that was done by uMandla Chris laphana ke ku Facebook, of which ke include indaba kakhulukazi yalo baba lo kuthiwa uqhamuka endaweni laphana ke kuthiwa indawo yakwaGoso elusikisiki eEastern Cape. Le ndoda ke seyihlabeke umngayo ke mabesho ke bathi ke ibisihlabeke umngayo amanxeba ke amathathu washona. Omakhelwane ke bayo ke babeke sebeyibamba ke nayo ke bayibulala ke lapha ke kuyona ke indawo. Uma ke kodwa ke sibheka ke enye ke ipost ke ayenza nje to update abantu ke mayelana ke nombhalo ke akade ufakile nesithombe lapha ke I think one day ago manje ke 6 hours ago uthena ke iyo ke le ndoda le njengoba ke nibona ubuso bayo le ndoda lapha ke khona ke ethombeni uthi ke iyo le ndoda ke engibike ngayo ebulale ke umfazi wayo ke phambi kwengane ke ingane ke yavele ke yamemeza omakhelwane ke igama ke la le ndoda ke kuthiwa ke usikhululekile ke wakwaMatwele kuthiwa ke nayo ishaywe umama ke bendawo lapha ke yaze yashona. Kwenzeke lokhu ke endaweni njengoba ke sengishilo yaseGoso ke lapha ke elusikisiki Eastern Cape. So bafethu ke luhamba kanjalo ke udaba lwethu.